Guapo nga organista toy, panayda managtugkel dagita. Ni Tata ni, naguapo. Guapo. Pinakaguapo. Tang inang guapo. Apay nga? Naku na. Aguray ka. Aguray, ate nga ini, ah. Nalipatan mo, tayo. Wa, guapo. Apay ta guapo ko, guapo. Naimas ni Manong Roldan. Apay naramanamaw? Naramanak pay laeng. Panagkikita na pay lang kaniak, kaslana lablabusan. Nauttog met ti karkarna datoy. Baka mga uttog na kato nga ubing. No kikitana ko, kaslana lablabusan gamin. Kapag nasana ko, pada na mga dakas jay na, dapos ti Meralco na. Tama kami nata pa nagbagbagi dingin niya. Ay, nagpintas ti bagbagi! Ang vital statistic mo. 34, 24, 34. Aguray ka, kakaaman tayo na di 34 ka kipi, mga padak data ubo mo. Tungang 34 size na. 24. 34. Tapos? 34 ko na, ta 34 ti piglak ko, manipod nga ato nga pababa. Pasensya na, Apo, hana man ag-short gamin, ta gamin koleksyon ko ti piglat. Adu la unay ti ma'am. Adu unay yan. Gaddilism mo. Wen ti English gamin ti gaddilism. Gaddilism. Sige, raw. Oo. Pasensya na, Apo. Agkabsat kami nga talaga, Apo. Adingek isuna, inunaa. Nasapsapa laeng nga nalungtaw. Ay, ipakilala ka, Apo, ni Ingin. Kasta met, Apo. Kalding. Ammoyo met siguro, Apo, ni Suling. Suling, ibaga met na, ano, karkaro pa Kalding sila nga. Kalding met, agkabsat ta. Sige raw, di niya iti Pasensya, kabsat. The feeling is neutral. Neutral ko na mapaya gasolina. Wen, mabalin met latta. Apo kadi, the feeling is mutual ko na maangan. Apay, nag-eskwelaam, nag-eskwelaam, agpapada. Ay, sabagay, Ay, sukot sabali tatta. Sabali met ket iti maestra. Urdaneta ka, Villasisa. Aan, Binalonan na lang. Ay, Binalonan ka. Oo, sige. Sige raw, tugkelen na kami. Sino to nang kanya nga tugkelan? Di narabaw wenno di nauneg. Na? Inya ko nang. Narabaw wenno nauneg. Sino ta ti narabaw? Na? Sino ti nauneg kanya ta? Naun-unegak. Kasla bubon. Sige raw. Pagiddanen na ta kanaw. Makatukod ka nga ta. Nagkiddan ta. Alay. Sige ka raw. Agpasango. Agpasango ta. Apay no idi kami ti aglaklakaw. Agpasango ta. Makanulo kayo ata. Makatoy, ah. Isa kami kasi kami baklan. Oy, sila makatoy, ah, nga bakla. Hey, hoy. Datay. Nay. Nay, nagguapo. Nabayagak ti lubong nung tatala nakakita ti tao nga tallo pangalna. Apay tay ba nga tallo pangalna ta? Ako ni tallo pangalna. Apay ka raw? Ni pangalwan, pangaltaw, pangalbon. Ay, nako. Datoy apo, tinatawtaw nga obispo. Nagrasay buk na yan. Narasay mo datoy buk mo, uncle. Datoy apo, ti kua, iti part dagiti kuto, kas kada kua ni nalawan ni, may sadangan na. Oh, sige. Nalawan pangawidan na ko naman. Oh, nagtudtudo, uncle, kas kada napigsa ti kimat ken gurruod, ang karumrumwar. Dalanen ti kimat datoy luluna. Nasileng met to. Halika rin, uncle, yan, uncle mo. Buboy ka na. Buboy. Sige. Alangan mo nga girl, girl, ka lalaki ka. Sabagay. Ni nakatupay nga kanong ngipon mo pa. Mabising ka raw. Mabising. Ay na, narigat datoy nga sawaan. Abay, ah. Bakanto no naibus ngipon na, datoy ngipon ko kanan na. Narumduman na yan. Sige raw. Tamuna, chikle. Apay kindi. Uncle, apay kindi ta ngipon mo? Ibagana ni Ingin nga chiclet kano ta ngipon mo. Ay, haan. Apay kano ta naruros amin nga ngipon mo? Kadildil! Apay nga dildil dilam, uncle. Sige. Ay, asing. Ay, ay. Napintas nga sawaan data, nga nangagriga. Apay, uncle, amo padasan ti pitsen, tano maulaw nga dagos. Wait, ano na mabartek ka ti pitsen? Aramina panagkitam kini baket mo. Adda pay asawa, uncle. Awanen. Adda, ay, adda. Tulong mo, papatay mo ni bagenan. Damdamagek ngarud no balo wenno kua. Adda asawa, uncle, datoy. Ay, nadtoy, uncle. Ay, adda bangir. Bangir nga balay, wenno. Oh, bangir nga balay kano. Sige raw. Antay, no tatta ka mga agdengdengngeg. Kami nga agawan ni lakay mo, tiltilen mi laeng. Apay, okay. Matiltilaw. Uy. Kantaan ta ngarud datoy lakay. Ako na nga managdildil isuna. Wen, managdildil. Isu nga ti kantaen ta. Oo. Di didildilan, no? Didildilan. Wen. Di oo nga pag nga didildilan. Wen. Uncle, inya ti didildilan nga uungapan. Damag. Nagdarampinga met a katawamon, kalas aglilima nga chicharon, nagsarangsa. Inya ti uungapan nga didildilan. Ay, dim ammaw, agin-virgin met. Aman mangan kayo ti tukmam, kunam. Wen, agsidsidaka ti tukmam, uncle. Tukmam. Haan. Daydiay ngay kua, tahong. Awen. Ay, wen. Ay, naima, naraman. Ammom kadi nga data tahong, uncle, kay isu ti kadagsenan nga sida. Apay nga ima ti bagam? Kas kada dagiti tukmam. Apay ya? Isu ti kadagsenan nga sidaen data. Apay ya garaw? Tagamin, ammom met masida no maymaysa imam, kapilitan dua nga imam ti Ay, wen na. Mangungapen sa amo isubo. Mayat na, uncle. Ngem mangan ka met ti tahong. Haan, diak kayat, dirty. Yak. Ew. Sige raw, katatato. Wen. Para kaniam, uncle, daytoy nga sonata. Isalam ingina. Wen, isalam. Padasem a mga walyo-walyan ti sigegko. Kadagiti kakaduata di likod, ay na nagimar mo buyabok iwata. Salamat, Uding, datay kalde. Anto pay naramanan? Ay, ammo pay naramanan. Apay? Nakasupo di bagim, da di likod. Basta ang masi ulo na, diak kayat. Ang mga ulo, ang mga saka. Agsalsala naman talaga pay laeng. Daydiay Sara. Napay magtukol, nagsalsala kami. Oh! Uy, sabay mo tipid lang. Ay, ti karay kayo, nya maramidak na. Sabay mo ingin ti bed. Diak ammo sabayan. Salam niyo. Oy, matlaw na mo, barbaro ti sapatos na. Siyempre. Iba. Iba. Iba na talaga. Nabayagakon ti lubongen, siak pay naramanan, siak pay naramanan, diay apitong ken natangkenan. Wow! Bilin daydi tatang, kayatko ikakatramanan, diay apitong ken natangkenan, saba malakatan. Nakaraman ka dati itong kinalangkanan. Ay, kaapo, rinabii. Na. No, atidtog nga natangkenan ko naman, rinabii. Dana, subsubok mo ino, igigamam lang. Igigana lang, no mauma, isubok. Inatang nga. Ket saba nga lakatan ko na. Wow. Oh, rinabii nga mangmangan ti saba nga lakatan, ta maisasapad ti gatangek. Oh, dua nga Domingo daydiay nga bastaw. Sabagay. Angkal, mangmangan kayo ti natangkenan. Wow. Siguro niya naputput ko namin ang ipon na kapangtangkanan mo. Kakakaan na. Ay, nakita ko. Ay, nakita ko. Ay, nakita ko. Nagtibalayo. Inta man agi. Inta man agi. Aguri ka kapapurakan sa maningan. Inta man agi, ko na. Angkal, cellphone man di kansion na ni Sulay. Inta man agi. No, muna kayo, di balay, yawa duwa. Wow. Naramidan yung apat agi. Agi! Ay, agi, tugi-tugi. Nakatugla ti agi ko, uray la nagtilmon. O nagpukaw pa di Adam's apple na sika. Bagta napansin mo pa, kasi awan mo. Angkal, cellphone man. Inta, angkal, apay kami kasta ti tugaw po, uray la. Maanumiim nga mangkikita man. Naglawat a suyaw. Ne, sumirsirit ni Kapitan, sa pahilmita. Kapitan, kiti, vice kagawad lang yan. Cellphone man, angkal, inta man agi. Inta man agi. Agi. Nariga nga katungtong datoy, cellphone ko na, kamo ibaga nga, angko ibaga nga ulitan. Inta man agi. Cellphone, makammuka. Inta man agi. Agi. Apay ya, magaramping ako dagiti nga babbaket, inta man agi ko, iyo. Salawasaw nga babbaketan. Oh, baketan ni, baka naka-live kayo, i-post na pay dagita YouTube tayo dahil. Ang tayo nga pakabasulan, ah. Suda met nang ibaga. Ibaga inta man agi. Inta man agi. Yuli ti kayo. Ayan yan nga or. Ayan yan nga or. Aguray ka, gini. Ayan. Nagiman. Inta man agi. Inya di ko na. Ay, anian nga or. Ay, anian nga or. Angkal, ne, nagimar ti langlangan ni Angkal. Ano yan? Kasla kay bubuang nga piya. Kasla balaw. Angkal, cellphone man. Di kansion na. Ay, anian nga or. Ababuten ni Samuel. Ornos. Ako rin ka, ababuten ni Samuel, anges. Ay, ababuten na ti anges na tayo, datay man oxygen. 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 Ang kamadanagan, uncle, karubang ti emergency. Ay, adu kami pay ditoy, ah. Why? Uray, anda ka nga dako. Rinati, nga tugtog mo. Pinaka mo. Itutok mo talaga. Ayan nga, oh. No stay unegyo. Nagdakkel datoy. Nagdakkel datoy. Uray ka, pero pagsaludsoda. Dati lang ka paborito na, tuduwa naman. Uncle, cellphone man, di kansion na ni Sulay. Nagdakkel datoy. Pero kamo babae! Tulbag, ano, tulbag? Oh, tulbag. Nangabak, uncle. Adda ti premium. First prize, uncle, 1 litro nga formalin. Second prize, uncle, bado. Wen, agpili ka, no kua datay satin, wenno kua datay Peñalosa nga barong. Nga dawakwak na, dili ko. Nalalaka may suot. Ay, inya, damag ko, nagdakkel na to. Nagdakkel datoy, nagdakkel datoy, nagdakkel datoy, nagdalapasayo. Nabayagakon ti lubongen, siak pay naramanan, siak pay naramanan, tay kunkunada a nanang, binigay ni tatang, ay anakko, inka padramanan, dati ka natangkenan nga saba a lakatang. Aguy-uy-uy, tabo. Uy, babae, sudan na. Ne, nagadu nga ubbing, iti ti pabrikan ti arasaas ken genggened. Sika man, ante, nay, Panawan ta ka mo. Datoy na tungtong, nalpasen, nagtiasen. Inya di kan, aguy, uy, uy, cellphone man, ante, aguy, uy, uy, tabo. Buo. Buo. Oh. Mabalin. Mabalin, ma. Aguy, uy, uy, tabo. Aguy, uy, uy, tabo. Tagta, ako mo. Sa paman tatol. Di dyan, ante. Ne, nagimar mo datoy duster, ay, datoy paltamon, ante. Kaya? Sabong-sabongan. Insapin mo man datoy agkop ti TV, yo. Agkop ti TV ata, madi nga agkop TV ata. Ay, dataw. Agkop lamisaan ata. Ay, agkop ti lamisaan. Ante, cellphone di kansion na, ne. Sulto pa man atol. Sulto pa man atol. Agsasawa na kasabot, agus nita. Yajay. Oh. Sultupet man tatol. Ne, datoy, sultupet man tatol. Tulbok. Ay na. Antay, apay nga panagkurang kaniwa mo, lakasa. Tutulbokan ni Nagswerte ti asawa, manakapakpakanen innapuyen, pakanen nakalat tulbokan. Sulto pagkatol, tolang ti bulgal. Sabali mo, di ba? Apros a man taso. Ano ka, day? Di ba, apros mo? Cellphone man, uncle. Apros a man taso. Unong mo. So, pinagsaor mo ta dengngeg mo, so, kurami, tukod at denggan na. So, So. Saka ni, oh, nagpili kang kanigid kanawa. Mabuteng ka man ta, Susaw. Mabuteng ka, uncle. Sabagay, narigat mo ti makibaan, makagkadil ta imam. Suso ket ata nga suso data ingay. Nagsinansuso. Apay ya? Kuy, terata nga bumaba ingay. Kuy, magbara nga suso. Aprosa man ta so. Ay, wow. Nagmay man kabra. Nga kaibaw. Agpigpigis. Awan may gatangen, apo, Yung pasilip na may gatangen. Bra ni nanay ko datoy, baka bumbuyan nanay ko. Baga naman nga intaray ko ni susunan. Oh, shout out, apo, di nanay ni Ingay, datoy di Brayo, apo. Ipakita ba? Ipakita. Ipakita. Ay, di ba ako? Abrosa man ta so, putta mo nga niyo. Anak na katiho, anak na katiho. Iman mangan ti tulbek ti pagsaludsodan. Antay, silba man, anak na katiho. Oh. Oh. Nya. Ukay. Oh. Yan. Nakadumdumngeg kaniada, ulbod dagita. Nagsaksakar. Kagsaksakar. Anak na katio. Ubet kano. Ay, apaw. Sika kayatmo nga anak ti ubet. Ay, diak kayat. Ay, dimi kayat. Ano nasaba mo di tampal nga bangbangsit ka nga rummuar. Anak na katio. Anak na katio. Anak na katio. Opisyal di barrio. Alright, ay, maraming salamat po. Palakpakan tayo man, Apo, ni Ingay. Kasta met ken ni Soling, Apo. Salamat. Naimbag naman. Sa mga malagdaan na pangulabas na. Thank you.